ทุกคนเริ่มนั่งที่กันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงตาลวันนี้ตาลจะมาเป็นโฮสต์ให้นะคะก็เดี๋ยวจะมาอธิบายเริ่มต้นก่อนเนาะว่าวันนี้อเจนดาของเราเป็นยังไงบ้างนะคะก็เดี๋ยวขออนุญาตขยับนิดนึงนะคะก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเปิดด้วยคีย์โน้ตก่อนเลยนะคะจากทางฝั่ง Insider เองแล้วก็ทางฝั่งของ ANCOR เองนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเบรกกันสั้นๆนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นเกมกันนิดนึงเพื่อแลกรางวัลไปนะคะรางวัลตรงนี้ก็อุบอิบไว้ก่อนเป็นของทานได้นะคะอร่อยด้วยเนาะแล้วก็หลังจากที่เราเล่นเกมกันไปแล้วนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะมีในส่วนของ Panel Discussion นะคะก็คือจะมีทางแบรนด์อย่างไลน์แมนวงในเองแล้วก็เงินติดล้อเองที่ให้มาเป็นแขกผู้มีเกียรติกับเราในวันนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็จะมีเป็น Q&A session นิดนึงนะคะให้ทุกคนที่ทุกท่านที่มาอยู่ในวันนี้ได้มีโอกาสถามเราด้วยว่ามีคำถามอะไรอยากถามทางแบรนด์ไหมหรือว่าอยากถาม expert ของเราหรือเปล่านะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะสุดท้ายเลยสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะคะก็มีการ networking ขึ้นไปกินข้าวข้างบนต่อที่ชั้น20เท่าไหร่นะเดี๋ยวขอคอนเฟิร์มอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันข้างบนอีกทีนะคะตอนเย็นเนาะเดี๋ยวยังไงตาลขออนุญาตส่งต่อสเตจให้อักบาร์ต่อเลยนะคะอักบาร์ pleaseสวัสดีครับพูดไทยไม่ได้ครับ so I will go in English I don't want to try something new and turns out to be funny, right? Well, sincere apologies for kickstarting a bit late. It's raining pretty bad outside like cats and dogs, so we were waiting for more people to join in as they were stuck in traffic on the way, so apologies there. Tan mentioned that I'm going to cover the keynote, and when I look at the time, it only gives me 5 minutes as per the agenda. I will not be finishing in 5 minutes, but I'll try to be as quick as possible. Now, I guess most of you would be wondering why ANCOR and Insider together, right? So I come from a tech background. I've worked in the tech industry. I graduated as a developer, and I've been in tech industry for the last 25 years. What I noticed is, as a tech, we have a lot of meetups. We meet up at different places. We go through coding, Python, and all those stuff. But as marketers, I don't see any meetups happening where we can share knowledge, where we can share what's happening out in the industry as collectively as a community. Tech guys, they do that a lot. They share knowledge, they learn from each other regardless whichever industry they come from. But as marketers, we don't do that. Or as HR recruitment side, we don't do that. I think that's where we thought to come together to understand the challenges as a marketers that we face, also look at the trends that is happening right now and what's coming in the future, and what sort of skill sets do we need when we are as a marketers looking out for. So that's where ANCOR and us join hands together, and this is the first of event. There will be a lot more coming forward, so please do watch out for that, and thank you for coming today despite the wet weather. Thank you for joining us and really appreciate that you have taken time out and be here. So my only request to all of you would be please ask questions, share ideas, let's learn from each other because to be honest, collectively here, you guys have more knowledge than I guess any of us here. So we would love to learn from you because you've been in the industry for long, you've been here much longer, so you have more wealth of knowledge than any of us here, right? So please do share your knowledge, your concerns, your trends that you are looking out for and challenges that you face today in your work life, right? So let me go forward. So everybody have mobile phones? Okay, so silent obviously. But what I want is, sorry, technology. All right, so what we're gonna go through is look at in terms of more specific as digital marketers or digital marketing, what are the trends that we see and what are the challenges that we face to when we try to fulfill or follow those trends and what's next coming, right? So what I may ask right now from all of you is to take your mobile phone out, please, and let's see what trends. If you can go on to slido.com and put in the number 2135511 or scan the QR.
let's see what trends customer centric. TikTok, omni-channel, personalization. Interesting. Hello. Okay. I get really nervous with microphones, so just bear with me with this. E-commerce, Instagram Reels. Nice. Facebook. Okay, personalization, TikTok again. Interesting. ANCOR. Wow. Someone really loves ANCOR. Live streaming, okay. Digital transformation. Oh, we hear this word every day, don't we? All right. Okay. Omni-market, personalization, YouTube. Right. All right. So let's just have a look at now, BTS. Now, quick one. Is that Bangkok transport system or is it the BTS, the group? Transport system, is it? Okay. So I always get confused, you know. Anyone says BTS, I'm like, what are we talking about here? Right, okay. So let's have a look at what does the research says about the trend. Right, so these are based on some research recently collected data over the past couple of years. So what we see is, as a marketer, the focus is on personalization. Because you see what happened during COVID times, right? I think for Thailand, something, what I saw was probably not ready for working from home in a good way. I mean, I say it as a good thing that happened, blessing in disguise. That then the digital transformation, the acceleration really speed up. What was supposed to happen in 10 years actually happened in 2 years. When I speak with people like yourself or look at the large organizations and especially working with big hyperscalers or cloud providers, and you look at the numbers, what has happened in Thailand, banking, telcos, retail, insurance, you name an industry, manufacturing, logistics, you name an industry, they have just jumped on this transformation in a really accelerated way. And what that did was personalization, because now you don't know who is coming onto your online portal. You don't know who's interacting on your mobile device. They're not going to walk into your store or your branch or speak to an agent, right? So how do you cater, how do you provide that VIP service to that every single individual that is interacting on your online channel? And that's where personalization comes in, right? So that's something obviously is a trend. Values. This is interesting. How many of you over here have heard a word or a term that is actually being coined a lot these days called greenwashing? How many of you have heard greenwashing? No? What about, okay, one, perfect. Brainwashing? Everybody knows brainwashing, right? Cool. So brainwashing and greenwashing is somewhat similar in a way. What greenwashing is, every organization, we all know climate change is for real. Everybody is talking about sustainability, right? So what's happening is every other organization is now going out and portraying themselves as that we are sustainable organization. We care about environment, we care about people, we care about the market that we operate in. But then when you look deep down, do they really care? Just to give you an example, without naming anyone, one of the largest coffee brands globally, you buy a coffee from them and the cup says recyclable. But actually it's not. You know why? Because the paper they use, there's a wax attached to it. There's a thin layer of plastic on that paper, and you can't recycle that. The plastic, the lid, yes, that's the only plastic which is recyclable. But it says the entire coffee cup is recyclable.
So that's what greenwashing is, and that's where the values come into play. Our consumers today, our customers today are very, very careful. They are aware what's happening, what are they buying, what are they consuming. So that's where the values is also something pretty important and trend in terms of marketing, that people are using that to market to their customers. Social media, I guess I don't need to tell. I'm not sure if you looked at the recent report from McKinsey. It just came out last month. Thailand is in number 3 in the world on social media selling based on their population and GDP. It's interesting. This is the trend that's happening in Thailand. Huge selling or marketing happening on social media, whether it's Facebook, Instagram, TikTok, you name it, right? That's where the whole drive, the behavior is shifting. SEO, I think I don't need to talk about it. Everybody knows about this one. Metaverse, interesting. Quick question. How many of you think metaverse is actually for real? Or is this the next big thing? Or is it gonna go down? It's a bubble. It's not a bubble? Okay, anybody? How many of you think metaverse is for real? How many of you think it's not for real? Come on. Okay. Either you could be on this side or you could be on that side. You can't be just. So how many is not for real? 1, 2, 3, 4, 5. Okay. And the rest are still thinking? Is it for real? 1, 2, 3. Great, interesting. And the rest, I think, are still thinking about whether where it is going to end. Quick question, if I may ask. We all talk about digital transformation. Cloud, right, is the word. How many of you, I remember when I was graduating from high school, I had my first email address at Hotmail, right? I guess everybody created that. I'm not that old, but I am, unfortunately. But I come from a dinosaur age. But I remember when I was graduating, right? So created a Hotmail account. There was no word coined back then, cloud. I remember studying wide area network, local area network, decentralization, different networking topologies. That's what I learned. And that's where Hotmail came in. And then fast forward 10 years, Hotmail still exists, Yahoo still exists, Gmail still exists, and now it's called cloud, right? So back in the day, there was no cloud, but it was there. Metaverse, is it the next big thing? Virtual reality, is it the next big thing? Probably yes, probably no. So we don't know. But yes, a lot of money is being spent, a lot of work is being done on metaverse as of now. Conversation, I guess I don't need to talk about it. It's all your chatbots, your AI chat, your AI calls, your call center, your contact center have become more and more important now because you don't have those FaceTime with your customers. Social shopping, I already talked about it. Artificial intelligence, I guess we can't skip this. Every day, day in, day out, we have to deal with this, whether it's on your mobile phone, hey Siri, or Android, hey Google, it's there, right? Alexa, all your work today, whether your daily life, your work life, we can't skip AI. Tomorrow, what's going to happen? I don't know, whether robots take over our places. I don't know. Maybe. It depends how far we can go. Another one, quick one. Now, we talked about trends. So we looked at personalization, we looked at SEO, we looked at social selling, we looked at metaverse. To look at those trends, what do you think are your top 3 challenges today? How do you overcome those? How do you follow those trends or cater to those trends? Omni experience, okay. Centralized data, okay. Metaverse is a challenge. Price, fair enough.
Lazy marketing. Ooh, I would love to learn more about that one. PDPA, data privacy. Integration, consumer. Ooh, wow, okay. A lot of people are talking about PDPA. Virtual reality. CDM, interesting. Smart Reco. Ooh, this must be someone from Insider. Putting cross-channel. First-party data collection. All right. Great. I think all of you have actually nailed it. But let's look at what Gartner says. So this is the report that was recently published by Gartner based on the survey from last year in 2021. So the top one obviously is GDPR, which is PDPA in Thailand, right? So it's interesting how everybody is talking about PDPA. So the trend, we looked at it, is personalization. But the challenge is PDPA, right? So data, if you don't capture those PIA data, how do you personalize it? So that's a challenge as a marketer. And if you capture the data, what do you do with it, right? So that's definitely a challenge. Then you look at, again, data-driven marketing. We are collecting so much data every day, right? In your organization, in our organization, I mean, we work with data, right? So we have no option but to collect a lot of data, right? Every single behavior, every single click, mouse move is being collected. But then what are we doing with that? How are we utilizing the data for marketing in an ethical way? So that's definitely a challenge. And then I guess all of you would probably agree to this, is finding a talent, human resource. And I think ANCOR probably may have some more insights into this, right? So that is a challenge right now. It's not just Thailand, it's actually globally. It's a massive, big challenge to find a talent, specifically when it comes to technology and marketing. How do you find those people? Where do you get them from? Right, and the list goes on. Obviously, personalization is there, digital marketing efforts, omni-channel you talked about, budget and staffing, right? I think Gareth and I were just talking about earlier about our budgets, you know, the pain that I think we go through and things that we have to, he's smiling, he knows. The pain we go through when we are budgeting, right? Things that we have to look into it, so many different variables comes into play. Yet you have to provide a year-on-year certain amount of growth and sustainability, right? How do you do that when you have so many other different challenges, right? So this is what Gartner published this year. Now let's look at Thailand, where we are, our market, with all these trends and challenges. So it's interesting, right? This was a report published in February 2022, this year. The population of Thailand is 70 million. The mobile phone subscriber is 95 million, which means on an average, every citizen of Thailand has more than one subscription, 1 point something. Interesting. 54 million are actually internet users. But what's more interesting is 56 million are active on social media. Right? Pretty interesting. So what does this give us? As a marketer, also into HR recruitment, what does this tell us? So what's happening? So where is this time being spent? So you can look at, again, in early this year, age between 16 to 64, a purchase is being done at least once a week online. 68% people buy online once a week. How many of you spend time on marketplaces or e-commerce? I know, okay, this is being recorded, but I know I'm going to get a big, I'll probably have to sleep on the couch today, but I know my wife
is a big shopaholic since COVID. She was never like that before. Now everything is at the fingertips. So every time I go home, there's a surprise box outside at the doorstep. And I have no idea what it is. All I know is I get a message on my phone because my credit card is being swiped. There's a delivery coming, right? And I have no idea what it is, right? So that's exactly what's happening. Grocery shopping, right? So there is, where I live, it's just 5 minutes, 2 minutes drive actually, big, massive market, fresh groceries, but we don't go. We order online. I'll pay 20 baht to get that delivered online at my doorstep, right? So that's another behavior change that is happening in Thailand. Again, bought an item online. Interestingly, fintechs, buy now, pay later, is actually picking up. A lot of people are using their services in Thailand, which is buy now, pay later. Let's look at what's the buying behavior, why they're buying online, what's driving all this. Free delivery. So as far as you provide something for free, I'll get it. Even though I can go buy physically, could be cheaper, but just because it says free delivery, I'll buy online. And that's number one. Number two, coupons. It's interesting, I was speaking to one of the largest e-commerce local fashion brand, and I was speaking to the e-com manager, and he was, just last week, he was telling me that they have stores, obviously, across Thailand. And he said, since now we are back in resuming our almost pre-COVID life, and people are buying face-to-face, but their online business is still thriving. But since the lockdown finished, people are going to physical store, they took off the coupons. And the moment they took off the coupons, their online sales dropped drastically. And now they've brought that coupons back. So the question is, so he was asking as an e-commerce manager, I am burning money on coupons. It's a cost to me. As a marketer, what should we do? How to go about it specifically in Thailand, where this is one of the key driving behaviors for people to shop online, which is the coupons, right? So, and there are other, obviously, cash on delivery, customer reviews. People look at what people are talking about on Google or Instagram or TikTok, what influencers are driving a lot of these buying behaviors as well. So before jumping onto this, we've looked at the trends, we looked at the challenges, we looked at what's happening in Thailand specifically. Now with this, all this, what skill sets are required? How do we cover all this? We looked at the trends, personalization, metaverse, omni-channel, right? We looked at the challenges that we face. So what sort of a skill set do we need to cover this? And this is where I guess all of us have to take a PA only if this starts to work. Yes. Oops. Okay. Sorry. So this is something, again, based on collectively, a research was done asking questions across the globe to the CMOs and CDOs. What are the skill sets that they look for in marketing today? Obviously, social media strategist, because social media is very active. Content strategist, email marketing, video content marketing. It's not just like, I mean, if I just start making a TikTok, nobody will buy whatever I'm selling, right? SEO analyst, mobile marketing. So these are some of the top skill sets that today's the marketing executives, and I'm sure all of us today, I mean, we work in a similar space. We go through this every day, day in, day out, right? These are some of the challenges, skill sets that we look for, and it's not easy to find. So how do we find these people? Where do we find them? I'm going to skip this part. McKinsey published a report recently, and it says, instead, it's easier, it's cheaper and cost-effective
to build the skill sets within your own employees. I know it's going to hurt, ANCOR, I'm sorry for that. But this is what McKinsey says, right? It's easier, it's cheaper to build the skill sets of your existing employees rather than contracting, hiring, or redeploying. This is how you're going to find your marketing tech people. Because it's hard to find all these skills, 6 skills that we went through outside. You will not find all of them. It's hard, right? Now, what does this mean for us as an insider? How many of you actually know who we are and why we exist? How many of, except for insider team, obviously. Prem, yeah. Anybody? Seriously, ching ching. No, nobody knows who we are and what. Okay, so let me just quickly run you through what we do. So we are a MarTech organization. We provide a software as a solution, as a service, which is a customer data, marketing automation, and user experience platform. So we call it CDXP, or marketing automation, however you want to put them. Again, these jargons and terms keeps on changing and overlapping, so please, as a marketer, don't get confused. I know I speak to, and I guess my team knows this, every other day we speak to somebody, and there's an RFP out, CDP, marketing automation, customer experience, omni-channel, it's all the same. It's all the same, right? So let's look at what's actually you need to fulfill your job. Don't get confused in these jargons, right? So what we do is, again, we play with a lot of data. We collect the data, and what we do with the data. So we collect the data, we look at the profile, we help to unify the data coming from multiple touch points. It could be offline, it could be online, it could be coming from web, it could be coming from mobile. So we collect that, we unify the data to identify the profiles, who that individual is. What is that individual doing? The behavior pattern, the buying pattern, the browsing pattern, right? So that's important as a marketer. And then that's where AI kicks in and helps to work in segmentation, to segment those profiles so that you can automate your marketing campaigns. And then you move further to take action, whether it's you reaching out to them, you engaging them, you're running different campaigns to different channels, push, email, SMS, whatever it may be. And all this stuff happens through omni-channel way. So that's where, again, AI comes in to identify not only personalizing the segment, not only personalizing the content or the campaign, but also personalizing the channel. That is important because I may respond to an app message better than an SMS or an email. Or email, I'll just put in junk, let's say. But I respond better on the mobile app message. So then, as a marketer, I should only be getting a mobile message. There is no need to send me an email or a SMS or a line message. It doesn't make sense. It's a cost. So that's where AI helps, and that's what we do as well, to optimize the engagement channel as well, which is the best channel for every single individual, also when to send that message as well. So just to highlight, again, I don't like to brag about myself, but I guess I have to. It's important. So we've been rated #1 across by all industry analysts, and recently in the G2 report that came out a couple of weeks ago as a fall report, we've been rated #1 amongst 6 different categories. The only, I don't like to call vendor ourselves, a solution, a partner that has been rated #1 amongst 6 different categories. So I think we're doing something good. I hope so. Right? So we've been, come on, technology. Yes, so some of the international brands that we work with, some of these are Fortune 500 companies, but I think what we take pride in is working with these big brands locally in Thailand and growing and counting. And I'm relying on my sales team
to bring the new logos up on. I think everybody is, right? That's where the marketing comes in. So I think it's important also for a marketer to look into it, how marketing and sales work hand in hand, right? Because marketing drives that attention, that behavior, and then sales lock it in, right? So that's another challenge which I think is relevant, which somehow doesn't come up anywhere on the list, which I think as an individual, as our organization as well, when we work with a lot of marketers, I think that's another challenge. Because marketing does that job. Where does sales fit in, right? And that's a conflict I see day in, day out. So this is, again, as I mentioned, just a brief, I don't want to go into technical details, but we collect the data from different sources, helps to unify it, design it, and then engage. Simple. So the data can come from various sources, as I mentioned. It could be from your CRM system, it could be from a database, it could be from your cloud, whether you are using data warehouse or data lake from any of the cloud vendors. We can ingest the data from any source. Offline as well, from your store, retail, till, whatever, right? So which helps to unify the data, and then we can engage them on a different way. So what you see, Architect is basically our customer journey solution that we can create multiple journey, more complex journey, to track every single customer, consumer that is interacting with you on your digital channel, right? And to sum it up, I think for me, I could be wrong, but this is my challenge going forward that I see, which is the data, PDPA. And even when you collect the data, is it secure? Are you being ethical about that data? I think that's something very critical as a marketer to understand and take responsibility. Because I was in an event yesterday that was organized by British American Commerce. And one of the discussion that happened was there was this couple of people who were working with the government, and they were mentioning about they're providing some services, and they reach out to the rural areas of Thailand in the far-flung areas. And those people are naive. They are very humble and nice people, right? So when you ask them anything, they just give their national ID, right? Your Thai ID, citizenship. Now they don't ask you any question. I mean, somebody asked me to give my passport. The first thing I will drill down, why do you need my passport, right? But when you go to that sort of a segment, those people don't know, right? So they give their ID card straight away. So you have the name, the phone numbers, the ID numbers, the most critical part. So you collect that data. But then as a marketer, what do you do with it, right? That's important to understand and take responsibility and educate your customer and consumer as well, that what are their rights of that data that I am collecting. And then personalization, obviously, after you collect the data. And the last but not the least is the human resource, the talent that we need to fulfill all of this engagement, the trend that we need to look into, the challenges that we face. So these are my 3 things that I look at it on a daily basis, the challenges that I face in doing my job or working with all of you guys day in, day out. With that, I sum it up. Thank you so much for quietly, patiently listening. I hope I haven't bored you guys to the death. So thank you so much once again for taking time out and being here. ครับผมครับ สวัสดีครับ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะได้ฟังไปได้ความรู้กันไปเต็มๆเลยเนาะเดี๋ยวยังไงเราจะขอต้อนรับอีกท่านหนึ่งนะคะคุณ Garrett Head of Recruitment from ANCOR นะคะเดี๋ยวจะให้คำบรรยายเพิ่มเติมนิดนึงให้ความรู้กับเราเพิ่มเติมด้วยนะคะทำไม Welcome to the stage. Hi, Sawasdee Krap. Good to see everyone here. Thank you. It's nice to actually come to a networking event that's not actually online. I'm going to discuss a lot of online trends. I'm going to initially discuss ANCOR as a company, and Prin, my colleague, will introduce us a bit further, but I'm going to talk about what we're seeing right now at ANCOR, where we are now,
where we're going. So this year, again, we're forecasting at least 22% growth from last year in permanent recruitment. Overall 40% growth as a business, so that's contract and permanent recruitment, which is fantastic. We've actually got two offices, for those of you who don't know. ANCOR, we've got two offices. Our headquarters is in Bangkok, and we've got a second office based in Chonburi. And we've actually already moved office in Eastern Seaboard. We've outgrown the office in Eastern Seaboard, which is great. And we're actually planning to move office in Q1 2023. So really exciting times. Not yet. We're expanding regionally. So Vietnam, we're opening our third office in Southeast Asia. We're opening an office in Vietnam in Q2 next year, which is very, very exciting, and looking to expand into other neighboring countries in 2024 and beyond. In terms of our Thailand team, currently we have 25 staff in our permanent team, and we're looking to grow that probably double headcount in the next 2 years. So we are a rapidly growing business, and obviously very, very excited to work with the team we currently have. Akbar mentioned about the training development of staff, and that's something that I really pride myself on. But again, getting in new talent is very, very important as well. Again, something else that we pride ourselves on is client retention, candidate retention. I think depending on the industry, what we're seeing is between 50 and 90% of our revenue this year has actually been from clients we built revenue with last year. So we pride ourselves at ANCOR to maintain relationships with our clients and with our candidates, and it's great to see some of our staff here tonight and rekindling, rebuilding relationships with candidates, clients that we've maybe placed with before. And again, that's something we're going to focus on massively moving into 2023. For me, the biggest asset any company has is its people. The people you have in there, and for me, I think we've got as good a team as I've ever worked with. I've said that before. I think at ANCOR, I'm very lucky to work with such great people, such hard-working, dedicated people. And for me, the biggest investment you can make as a company is your people. So whether that be upskilling existing staff or hiring, recruiting staff into your team to further upskill and develop beyond as well. Tonight we've got, I think, probably about 12 of our staff to support the event, so thank you all very much for coming. So again, if anyone would like to speak to any of the ANCOR staff, we're here to speak to, discuss, and as they look forward to networking later on over some food and drink. Okay, next slide please. Okay, so what I'm going to talk about now is recruitment perspective towards marketing trends. So again, Akbar mentioned various trends that's going on in Thailand. I'm going to touch on the Thailand market, but also as a recruitment company and what I've seen change over the last probably 10 years working in the industry. So there's about 8 billion people globally. And statistically, there are 26 billion smart devices that are active in the world. That's 3 per head globally. I think Akbar mentioned 136% about that for Thailand. Globally, that's 3 devices each. Again, if you think about it, most people here would have a smartphone, a laptop, a desktop, smartwatch. Okay, they all count. iPad. Again, and it gets younger and younger. My 7-year-old daughter's asking for a phone herself now, and the answer is absolutely no way. So yeah. Again, as Akbar said, 80% of the global population are using the internet in their homes. 80% are using social media. And again, it's becoming much easier now than it was a few years ago to apply for jobs. It literally is the click of a button. And that's why for us as a recruitment company, there's increasing challenges for us as consultants and as a company, how we advertise our jobs, the approach we have to marketing ourselves is something that I'll discuss as well. So in terms of marketing professionals, we're seeing more and more marketing professionals having to evolve and challenge their skills and challenge their own experiences from previous experiences, having to combine not only being creative
They've also got to combine being technical and strategic all at the same time. So it's becoming harder and harder to have, as Akbar mentioned, I think, having the person with that 10 out of 10 skill set. So people who we've worked with as candidates and the clients are more demanding on us in terms of what they're looking for from their marketing people. And they're looking for people who actually, is 10 out of 10 in here. So again, professionals that are working in the marketing trend are having to continuously upskill themselves, to continuously develop how they are creative, thinking outside the box, not just doing what they did 2 years ago, 3 years ago. And that's the same for us in recruitment. We can't just write a job advert on a piece of paper, put it in the newspaper as it was probably 20 years ago. Now in recruitment, again, it literally is, as I say, a touch of a button. Most people actually probably apply for jobs on their phone. They leave the office, they go home on the Friday, they get on the BTS, they think, oh, I really don't like Gareth. I'll have a look, what's on JobsDB? And literally, as I say, it literally is so easy to hit apply. And we speak to many candidates in the week. And you speak to a candidate who's applied for your job and they say, you say, hi, it's Gareth from ANCOR, you've applied for my job. And they say, oh, which one? Because they're literally firing out apply. It's so easy to click apply for jobs. In marketing, we've actually had 10% of all jobs worked this year has been for a marketing person. That's 10% across all industries. Okay, we look at sales, logistics, manufacturing, technology-specific roles, but 10% of the jobs that we look at has been in marketing, and we're seeing a shift from marketing, traditional marketing, to more digital. We're seeing many more companies wanting digital specialists to be online marketing strategies, and that's actually double this year than it was compared to last year. So it's becoming more and more common for customers and clients to look for marketing professionals, particularly with strong online marketing strategies, strong technical and creative knowledge as well. So again, in terms of our strategy to attract talent, as I said, we're having to be more creative. As I say, more people are clicking apply on their phones. We're having to think about when we advertise jobs. It's not just a case of posting a job. When are we going to have the best return on it? Timing of when we advertise a job. Advertising a job on a Monday morning first thing, maybe people might miss your job advert. Okay, so having to really think and analyze when's the best time for us to analyze a job. Does anyone actually know how long the statistic is to attract someone to apply for your job? I mean, they see the job advert and they think, oh, yeah, I'll apply or not. So I click on JobsDB, for example. I see a job advert and I say, I'm going to apply or I'm not going to apply. How long do you think we've got to actually attract? As a recruitment company, as a person writing that job advert, how long have I got to get that interest? 5 seconds, 10 seconds, 24. 7 seconds. 7 seconds statistically. Okay, so the candidate will decide in 7 seconds whether they're going to apply to that job. So as a recruitment company, as a consultant, we've got 7 seconds to get that person's attention. The other way around, what do you mean? Again, it depends on experience. I think for me, I'd probably 20, 30 seconds probably. I'd be able to tell if a candidate is putting on our longer list, and then I'll probably look further, probably analyze for maybe 2 or 3 more minutes, and I'll go, yeah, I'll give him or her a phone call. But certainly, yeah, good question. Probably 20, 30 seconds for someone who's a bit more experienced, someone who's a bit less experienced, maybe a bit longer. But no, as I say, so we've got, 7 seconds. So we're having to be more creative. We're looking at not just, the traditional way. Again, not when I started in recruitment, certainly when my old boss started in recruitment, he used to put a job advert in the newspaper. Okay, then it became
the job boards online. Now we're seeing Facebook, Instagram, LinkedIn, alongside the job boards as well. People are applying, we're attracting clients, we're attracting candidates all through all this social media. Now, I'm not a big social media user. I don't have Instagram, I don't have Twitter. I've got Facebook, but I don't really use it. LinkedIn, I only got LinkedIn because my boss when I started in recruitment said, you really should get LinkedIn. So that's why I got LinkedIn. And so as I say, we're seeing huge changes in the market in terms of how we're advertising jobs, where we're advertising jobs, working with our marketing team and thinking outside the box a bit more. We're looking at how visually we can attract more people on LinkedIn, on Facebook. So not just a text box, it's got to look, I call it sexy job advert. How's it going to actually attract more people to come to us? And again, the content of it's got to be short, it's got to be sharp, 7 seconds. We've got 7 seconds to attract that candidate, okay? Again, for us, social media, platforms of communication has changed massively from when I started in recruitment 10 years ago. Traditional ways of face-to-face meetings, phone calls. Now, a lot of it is done on WhatsApp, line. Yes, we speak to the candidates. Yes, we still meet the candidates. COVID's changed the way we meet people. A lot more we meet people online. But we are still doing traditional face-to-face meetings, which is great. I think you can't beat seeing someone in the eye, look someone in the eye, and connect with them. But for me, one thing I've seen certainly in the last, 4 or 5 years, probably more so in the last 2, 3, has been the use of line, WhatsApp, just to communicate with our candidates, even our contacts, key contacts. Catch up, how's it going? How's the interview today? Are you ready for later? Let me know how you're doing. Just a short, sharp message, and we're using it more and more. And I think it's a really positive thing to do. It gives a fairly instantaneous response, but there's nothing more frustrating for us as recruiters. You send a WhatsApp message, the candidate reads it, 2 blue ticks, and then blanks you. So that happens, unfortunately. So again, I think for me, while still using the traditional method of phone calls, face-to-face meetings is great. We're having to adapt to modern times. So for us, we're having to think smart in terms of our marketing strategies. And I think it's just going to continuously evolve over the next many years. Certainly 2023 is just the start. So as I say, we're adapting in terms of marketing professionals in the market right now. I think everyone's got to adapt to the times. Again, think, how can I upskill myself strategically, creatively, technically? And again, as a result of the pandemic, we're having to think more outside the box. So again, social media is evolving quicker than brands. Akbar mentioned about his wife going shopping. So again, it's becoming much easier to buy things online, to click apply to jobs online. So again, for me, that's why it's so important as marketers, as HR recruitment companies, we've got to think smart. And as I say, marketing has got a massive place in the market. And that's just been supported, as I said at the start of this talk, by the double the requirements from our clients for strong marketing professionals, particularly digital online. And that concludes my speech. And thank you very much. And I will now hand over. Thank you. Thank you ค่ะขอบคุณนะคะก็เมื่อกี้ได้ฟังกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะว่าในตลาดตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างรวมถึงดังด้านมาร์เก็ตติ้งเองเนาะเพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องตามเทรนด์ตลอดเวลาฉะนั้นสิ่งที่องค์กรต้องทำก็คือค่อยๆปรับตัวตามเทรนด์ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะเดี๋ยวตาลจะขอพัก5 นาทีก่อนนะคะทุกคนจะได้ไปหยิบน้ำเข้ามาทานกันก่อนแวะพักเข้าห้องน้ำนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเล่นเกมกันนะคะ So we'll take a break for 5 minutes and then feel free to take a coffee, go to the restroom, and then come back in 5 minutes. Thank you. มาแล้ว1 ท่านมาแล้วนะคะมีอีกไหมขอสัก20 คน30 คนมีโนเนมด้วยไม่ระบุชื่อนะคะ
ทยอยกันเข้ามาแล้วขออีกสักนิดนึงนะคะก่อนที่เราจะเริ่มกันเนาะเห็นชื่อคุ้นๆชื่อที่คุ้นเคยพนักงานเราจะไม่ได้รับรางวัลนะคะถ้าเกิดชนะขึ้นมาเนาะมีอีกไหมมีอีกไหมเข้าคาฮูดแล้วใส่เป็นเกมพินแทนดีไหมคะใช่ถ้าเกิดมันสแกนไม่ติดอะค่ะเข้าเว็บตัวคาฮูดก่อนเนาะแล้วก็ใส่ตัวรหัสเกมพินเข้าไปแทนค่ะได้ไหมเอ่ย kahoot.it ขอสัก30คนได้ไหมคะเอาไงพร้อมไหมเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะคะรอใครอยู่หรือเปล่านับถอยหลังแล้วนะ3ค่ะ2ค่ะ1ค่ะเริ่มเลยมาเริ่มกับคำถามข้อแรกนะคะไม่มีเสียงก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราร้องเพลงให้ คำถามข้อแรกนะคะคนไทยใช้ออนไลน์แพลตฟอร์มอะไรมากที่สุดอาจจะต้องมั่วกันไปก่อนนะคะเวลานี้ ใช้ดวงกันไปค่ะโอ้โหตอบถูกกันเกือบทุกคนเลยโหคีย์โน้ตของเรานี่แฮปปี้กันไปเลยนะคะทุกคนตั้งใจฟังมากๆ ไปที่ข้อต่อไปนะคะก่อนที่จะไปรอนเนาะคนแรกนะคะผู้นำเลยเป็นคุณปลาเนาะไปต่อกันข้อที่2เลยนะคะสิ่งใดที่ทำให้คนตัดสินใจซื้อสินค้าออนไลน์ได้ดีที่สุดเป็นคำถามที่น่าคิดเหมือนกันนะเป็นการมีคูปองหรือเปล่ามีการส่งฟรีมีการเก็บแต้ม loyalty หรือว่ามีการใช้พวก COD หรือว่าจ่ายเงินตอนรับของเนาะแบบไหนดีเอ่ยตอนนี้ยังเป็นส่งฟรีอยู่นะคะไหนดูซิยังเป็นพี่ปลายอยู่หรือเปล่าไม่ใช่เปลี่ยนแล้วคุณ PK คือใครคะแสดงตัวนิดนึงโอเคเลยจะยังคงอันดับ1ไว้ได้หรือเปล่านะข้อที่3นะคะการทำสิ่งใดที่จะช่วยลด company capability ได้มากที่สุดนะคะมีผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะขออภัยเป็นการช่วยเพิ่มนะคะขอโทษทีค่ะเนาะลดแก็บค่ะลดแก็บเราบอกไปหมดนะมันนิดนึงแต่ทุกท่านก็ยังตอบถูกเก่งมากค่ะไปที่ข้อต่อไปเลยละกันเนาะผู้นำก็เปลี่ยนไปอีกแล้วใครจะได้รางวัลจากเราไปนะข้อต่อไปนะคะในประเทศไทยมีผู้ใช้ที่แอคทีฟอยู่บนโซเชียลมีเดียเนี่ยจำนวนเท่าไหร่เมื่อกี้เราพูดถึงไปเรียบร้อยแล้วนะมีบอกจำนวนตัวเลขชัดเจนนะคะคิดว่าเป็นเท่าไหร่กันถ้าจำไม่ได้ก็ใช้ดวงค่ะ 74 ล้านไหม81หรือเปล่าคำตอบคือ56 ล้านนะคะคุณเอมหรือเปล่ายังเป็นคุณเอมอยู่ตานอ่านถูกหรือเปล่านะไปต่อที่ข้อต่อไปเลยแล้วกันนะคะเนาะทุกคนเริ่มหิวละสกิลข้อใดที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดสำหรับคอนเนคกับลูกค้านะคะเราจะคอนเนคกับลูกค้าเนี่ยเราควรจะทำอะไรยังไงบ้างเป็นอีเมลมาร์เก็ตติ้งไหมเป็น Market Research เป็นการทำ SEO หรือว่าเป็น Social Media Marketing นะคะค่อนข้างไวและตอบกันค่อนข้างเร็วมากเลยเนาะคะแนนยังเป็นคนเดิมอยู่ไหมไม่ใช่แล้วเร็วนิดนึงนะคะทุกคนเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวเรารีบให้
การทำตลาดแบบ personalization นะคะคืออะไรเป็นการแจกส่วนลดให้กับลูกค้าเป็นการติดตามหลังการขายการจัดประชุมกับลูกค้านะคะหรือเป็นการปรับแผนตลาดให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าที่แตกต่างกันคุณฝ้ายหรือเปล่าคุณฝ้ายกำลังชนะแล้วสำหรับพนักงานนะคะสำนักพนักงานการตลาดเองเนี่ยช่องทางที่สามารถ up skill หรือ re skill ได้ฟรีเนี่ยมีช่องทางไหนยังไงได้บ้างนะคะเป็นการดูงานต่างประเทศไหมหรือเราต้องย้ายงานใหม่เลยหรือยังไงดี ย้ายงานใหม่เลยเนาะ อันนี้ช่วยขายท่านไหนสนใจนะคะฝาก CV ไว้ได้เลยนะคะคำตอบที่ถูกก็คือการมีคอร์สออนไลน์ทั่วไปเนาะเดี๋ยวนี้ก็มีใบเซอร์ให้ด้วยนะคะแข่งกันอยู่2คนแล้วในยุคปัจจุบันนะคะโดยเฉพาะธุรกิจอีคอมเมิร์ซเนี่ยช่องทางออนไลน์ต่างๆเปรียบเสมือนสิ่งใดสำหรับแบรนด์เป็นช่องทางประชาสัมพันธ์ไหมนะหรือว่าเอาไว้รับเรื่องร้องเรียนนะคะจากยูเซอร์ของเราใช้สำหรับติดตามสินค้าหรือเปล่าหรือว่าเป็นหน้าร้านสำหรับการขายของรวบรวมข้อมูลเนาะทุกคนตอบกันถูกค่อนข้างเยอะทุกข้อเลยตารู้สึกแฮปปี้มากๆเลยภูมิใจทุกคนตั้งใจฟังขอบคุณมากเลยนะคะเนาะคุณเอมยังเป็นที่1อยู่สงสัยคุณเอมจะได้รับรางวัลจากเราแล้วแหละข้อที่9นะคะข้อที่9การทำตลาด IMC และ Branding นะคะในยุคดิจิทัลทักษะด้านใดสำคัญทุกอย่างเลยเก่งมากค่ะทุกท่านข้อสุดท้ายแล้วนะจะเป็นคุณเอมอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือจะมีม้ามืดเข้ามาชนะรางวัลของเราไปการหาพนักงานในยุค Digitalization นะคะช่องทางใดมีประสิทธิภาพมากที่สุดช่องทางไหนดีเป็นการลงหนังสือพิมพ์ไหมนะลงประกาศออฟไลน์ LinkedIn ใช้ Recruitment Agency หรือว่าเป็น Job Board ต่างๆถูกต้องนะคะยังมี1คนผิดนะอันนี้งอนมาก เรามาดูผลรวมคะแนนกันนะคะว่าใครชนะและใครจะได้รับรางวัลไปที่3นะคะเป็นคุณเคเนาะคุณเคแล้วก็ที่2เป็นคุณฝ้ายนะคะที่1คุณเอมหรือเปล่าคุณเอมอยู่ตรงไหนเอ่ยมารับรางวัลไปเลยค่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวตาลขอเชิญแพนเนลิสต์ของเราแขกผู้มีเกียรติแล้วก็เอ็กซ์เพรสจากของเราทั้ง2ท่านนะคะมีคุณ Prince นะคะจาก ANCOR แล้วก็มีคุณปลาจาก Insider นะคะรวมไปถึงคุณกิ่งจากไลน์แมนวงในนะคะแล้วก็คุณพุทธจากเงินติดล้อนะคะรบกวนทุกท่านปรบมือให้กับแพนเนลิสต์เรานิดนึงให้กำลังใจกันหน่อยนะคะได้ค่ะก่อนที่เราจะเริ่มกันเรามาให้ทางทุกท่านแนะนำตัวกันนิดนึงนะคะว่าเป็นใครมาจากไหนทำอะไรอยู่นะคะอาจจะเริ่มจากคุณปริ้นก่อนเลยก็ได้ค่ะ Okay, hi everyone. I am Prince, a team leader at ANCOR ครับ สวัสดีค่ะ Hello everyone. My name is Sansaneeya นะคะ from I'm a head of IMC and branding from วงไลน์แมนวงในค่ะสวัสดีค่ะพุทธค่ะพุทธิภา from เงินติดล้อ Head of Digital Marketing and Content Marketing ค่ะสวัสดีค่ะปลานะคะเป็น Digital Growth Manager ของฝั่ง Insider ค่ะขอบคุณค่ะก็เดี๋ยวยังไงเชิญแพนเนลิสต์ของเรานั่งก่อนเลยนะคะเหยียบนิดนึงตาขอนั่งตรงนี้เลย ยากมากได้เนาะโอเค
เคทุกท่านที่มาในวันนี้ก็คงมีคำถามหลายๆข้อนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเทรนด์เองเรื่องแคนดิเดตต่างๆเองเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะทุกท่านในที่นี้จะมาช่วยกันแชร์แล้วก็ถ้าท่านไหนมีคำถามนะคะตอนนี้อาจจะลิสต์ดาวไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาถามกันตอนเป็นคำถามปิดท้ายนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกับคำถามข้อแรกกันเลยแล้วกันนะคะอยากสอบถามว่าตอนนี้เนาะในองค์กรต่างๆเนี่ยต้องการตัวนักการตลาดกันค่อนข้างมากน้อยแค่ไหนนะคะรวมไปถึงว่าเทรนด์การดึงตัวผู้สมัครเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะอาจจะฝากคุณกิ่งช่วยแชร์นิดนึงนะคะว่าทางแบรนด์เป็นยังไงบ้างเนาะจริงๆฮัลโหลค่ะขอเป็นภาษาไทยเลยนะคะเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าจริงๆกิ่งอยู่ทีมIMC and Branding นะคะจริงๆถามว่าตอนนี้เทรนด์การตลาดต้องการต้องบอกว่าคือมันเปลี่ยนมาเป็นอีคอมเมิร์ซค่อนข้างเยอะนะคะทีนี้สิ่งที่เราต้องการคนที่มาช่วยทำงานเนี่ยคืออย่างตะกี้อย่างที่คือที่ดูสไลด์กันมาเลยค่ะคือเราต้องการในเรื่องของโซเชียลมีเดียนะคะแล้วตอนเทรนด์ที่เปลี่ยนมา 2-3 ปีเนี่ยที่เห็นชัดมากขึ้นคือเรื่อง KOL Marketing อันนี้เป็นอันใหม่เลยที่ทุกที่ต้องใช้กันหมดเลยนะคะอย่างเช่นเราเห็นเนาะTikTok อะไรนี่มั้ยฉะนั้นเราก็ต้องการ KOL Marketing ที่สามารถที่จะมาไม่ใช่แค่ว่าจะดีลกับ KOL ได้แต่เราต้องมาวัดทำมาตรฐานเรื่องวัด performance กับเขาได้เหมือนกันเพื่อจะฟีดแบ็กกลับมาที่ในส่วนbusiness ของเรานะคะในส่วนอื่นๆอย่างเช่น graphic designer content marketing แล้วก็เรื่องของ branding ก็ยังต้องการอยู่เหมือนกันค่ะขอบคุณมากเลยนะคะจริงๆแล้วได้ฟังบัสเวิร์ดไปหลายๆคำเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น TikTok เองอะไรก็ตามเนาะที่เราได้ยินมาช่องทางพวกนี้มันก็มาแรงนะคะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในการเรื่องของการปล่อยคอนเทนต์ให้มันตรงจังหวะแล้วก็ถูกใจกับคนที่เขาเห็นนั่นเองนะคะเรามาฟังอีกแบรนด์หนึ่งกันบ้างละกันนะคะอยากสอบถามทางคุณพุทธนิดนึงนะคะว่าแล้วเงินติดล้อล่ะมีความเห็นยังไงบ้างกับด้านนี้คะของทางทีมนะคะจะเป็นทีมดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งซึ่งค่อนข้างจะ require คนที่มีสกิลนิดนึงแล้วก็มีความคิดแบบในมุมของมาร์เก็ตติ้งด้วยเนาะซึ่งของทีมเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ content marketing เนาะ SEO analysis มีน้องที่ดูเรื่อง segmentation นะคะแล้วมีacquisition ซื้อ media ต่างๆซึ่งก็มีทั้งการใช้ KOL เหมือนที่คุณกิ่งแจ้งเมื่อกี้ด้วยทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่าของเราเนี่ยจะมีการเหมือน integrate กับทีมที่เป็น product design ด้วยสิ่งที่นอกจากเรา recruit คนที่มี logic ทางด้าน marketing แล้วเนี่ยก็ยังจะมีการ recruit ในกลุ่มที่เป็น product designer ด้วยค่ะอย่างเช่นพวกPO นะคะซึ่ง PO เนี่ยก็ต้องมีการเข้าใจทางใน business แล้วก็เรื่องtechnical ต่างๆด้วยแล้วก็มี UX UI ด้วยค่ะอันนี้ตอนนี้คือค่อนข้างมีการเติบโตที่ชัดเจนที่กำลังมีเทรนด์ที่เราต้องดูแลเพิ่มด้วยค่ะเนาะหลายตำแหน่งที่เราฟังไปเมื่อสักครู่ก็เป็นตำแหน่งที่หลายๆแบรนด์กำลังเปิดรับอยู่เหมือนกันนะคะไม่แน่ใจว่าเงินติดล้อตอนนี้รับไหมคะเดี๋ยวตานไปสมัคร หยอกเล่นนะคะหลังไมค์นะคะหลอกเล่นหยอกเล่นก็จริงๆอยากจะพูดประมาณว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นความต้องการของตลาดเนาะฉะนั้นมันก็จะมาต่อไปที่ท่านถัดไปแล้วทาง Recruiter เองล่ะมีความเห็นกับมุมมองตรงนี้ยังไงบ้างคุณ Prince รบกวนหน่อยค่ะโอเค as the recruitment นะครับคือจากที่ ANCOR ของเราเนี่ยได้ให้บริการในลูกค้าหลายๆอุตสาหกรรมเนาะต้องบอกเลยว่าเทรนในเรื่องของตัว marketing เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆเลยเพราะว่าปิ้นให้โฟกัส2แบบแล้วกันนะครับแบบแรกเลยคือเป็นกลุ่มบริษัทที่ทำเป็นอีคอมเมิร์ซเนาะซึ่งต้องการฝั่งที่เป็นดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งมากๆอยู่แล้วและอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นเทรนด์มาแรงเลยที่แบบใช้บริการของ ANCOR ก็คือกลุ่มบริษัทที่เป็น Big Corporate นะครับที่จะtransform ตัวเองเนี่ยจาก traditional ให้เป็นตัว e-business มากขึ้นดังนั้นเขาเลยต้องการที่จะเปลี่ยนโครงสร้างของเขาครับผมจากที่ทำอยู่เดิมเนี่ยที่เป็น marketing แบบออฟไลน์ครับ transform ตัวเองให้เป็นออนไลน์มากขึ้นดังนั้นเขาเลยต้อง need คนที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็เข้าใจลูกค้าเข้าใจกลไกการตลาดแล้วก็รู้ว่าเขาจะต้อง invest คนแบบไหนเข้าไปทำงานกันในองค์กรของเขาเพื่อให้ตัว marketing ของเขาเนี่ยมัน success มากที่สุดอันนี้ใน as ของ recruitment ครับค่อนข้างชัดเจนเลยเนาะว่าเวลาที่เราจะมองหาคนเข้ามาอยู่กับเราสักคนหนึ่งเราก็ต้องมองให้เลือกให้ดีๆเนาะมันก็เหมือนเลือกเพื่อนเลือกอะไรเหล่านี้นะคะเราไปกันที่คำถามถัดไปแล้วกันนะคะในตอนแรกเนี่ยเรามีการฟังไปแล้วว่าเทรนด์ในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะอยากสอบถามทางฝั่งเอ็กซ์เพรสของเรานิดนึงนะคะว่าแล้วคิดว่าเทรนด์ที่จะมาในปีหน้าอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นประมาณไหนอะคะอาจจะเริ่มจากคุณ Prince ก่อนเลยก็ได้ค่ะโอเคถ้าเกิดเป็นในส่วนของตัว marketing เนาะคือต้องบอกเลยว่า
ทุกวันนี้ครับมันมีการแข่งขันด้านมาร์เก็ตติ้งที่ค่อนข้างเยอะกันเลยในตลาดเหตุผลหลักเดียวเลยที่ทำให้มาร์เก็ตติ้งมันมีการแข่งขันกันสูงขึ้นเนาะจากที่ฟีดแบ็กของลูกค้าที่เขาแจ้งเราคือในแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาต้องการให้ตัวเองเป็นที่หนึ่งนะครับดังนั้นมันก็เลยมีการค่อนข้างแข่งขันในเรื่องของมาร์เก็ตติ้งในตลาดค่อนข้างเยอะซึ่งจากที่เราได้ซัพพอร์ตลูกค้าในหลายๆคอมพานีครับจะมีอยู่3เทรนด์เนาะที่ปินเจอเยอะๆเลยอันแรกก็คือตัวดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเนาะที่เขาให้บริการ ANCOR ในการหาคนที่เป็นพวกที่เขาเรียกว่าเป็น performance marketing SEO specialist หรือว่าเป็นฝั่งที่เป็นดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งครับผมเทรนด์ที่2เนี่ยที่เราเห็นกันหลักๆเนาะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มเขาเรียกว่าเป็นตัวออนไลน์แพลตฟอร์มนะครับซึ่งเขามองเห็นว่าช่องทางที่เป็น Channel พวกที่เป็น TikTok หรือว่า YouTube หรือว่าตัว Facebook Live ตรงนี้ครับผมมันมี Market ในนั้นซึ่งมันสามารถขายของขายสินค้าได้ดังนั้นเขาก็เลยมองว่าจากที่เขาแค่เหมือนไลฟ์ในการที่เป็น Communication เนี่ยเอาแพลตฟอร์มตรงนี้มาทำการตลาดในการขายของดีไหมดังนั้นเขาก็เลยให้ทาง ANCOR เนี่ยหากลุ่มที่เป็นCreative Strategy หรือว่ากลุ่มที่เป็น Live Streaming Production นะครับเข้าไป Support แล้วก็ส่วนที่3เนี่ยที่ปินมองว่าณตอนนี้มันกำลังมาเลยในเรื่องของการทำ Marketing แบบ Privacy เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาต้องการ Protect ผลประโยชน์ของตัวเองมากขึ้นแล้วก็จะมีกฎหมายของ PDPA เข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นคนที่เป็น Marketer เนี่ยอาจจะต้องเรียกว่าให้ความสำคัญกับตรงนี้โดยการที่แต่ละบริษัทเนี่ยเขาอยากได้มาร์เก็ตเตอร์ที่เข้าไป analyze เนาะเป็น data analytics ในการที่จะเข้าไปเก็บข้อมูลของลูกค้าให้มันถูกต้องแล้วก็ไม่ได้ผิดกฎ PDPA ประมาณนี้ครับ3เทรนด์หลักเลยเนาะก็เท่าที่ฟังดูเนาะเทรนด์ปีหน้าก็อาจจะยังคล้ายๆกับตอนปีนี้อยู่เนาะอาจจะได้ยินคำว่าพวก Digital Transformation Personalization ไปจนถึงอื่นๆนะคะทีนี้ตันก็อยากสอบถามพี่คุณปลานิดนึงนะคะว่าเราฟังแผนการไปแล้วรวมถึงเทรนด์ไปแล้วด้วยอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเราเริ่มจากศูนย์เลยหรือเราเพิ่งเริ่มทำอย่างเงี้ยค่ะพอจะมีคำแนะนำให้กับคนที่มาฟังเราในวันนี้บ้างไหมคะค่ะก็จริงๆแต่ละท่านตอบมาค่อนข้างจะอินไลน์กับที่ปากำลังจะพูดเนาะก็คือจริงๆสมัยก่อน หลายปีมาแล้วปาก็อยู่ในเก้าอี้คนปริ้นเคยเป็น Headhunter มาก่อนนะคะแล้วก็หลังนั้นก็อยู่ในธุรกิจมาเทคมาได้แล้วประมาณ5ปีจริงๆเทรนด์หลักๆที่เห็นเลยคือเมื่อก่อนอะตอนที่เราคุยกับบริษัทไม่ว่าจะเป็นแผนก Marketing ตอนนั้น Digital Marketing ก็แทบจะไม่มีเนาะส่วนเมื่อก่อนเขาจะเรียกว่า above the line below the line กันสมัยก่อนเนาะทีนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ปลาไปคุยกับทีมมาร์เก็ตติ้งปุ๊บเนี่ยก็จะมีว่าคุณปลาเราทำงานกับเอเจนซี่นะมี Facebook เอเจนซี่มี Content Agency มีเอเจนซี่หลายๆเจ้าสำหรับทุกๆอย่างแต่ว่า fast forward มาณตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าทางทีมแต่ละท่านตอนนี้เนี่ยมีทุกๆตำแหน่งที่ปลาพูดถึงเมื่อกี้อยู่ในทีมของเขาเองนะคะไม่ว่าจะเป็น acquisition นะคะ social media ต่างๆ content creator SEO ต่างๆนะคะอันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็ที่คุณปริ้นพูดมา buzzword เยอะๆเนี่ยค่ะทุกปีมันเปลี่ยนไป3ปีที่แล้ว buzzword คือ CIM นะคะ2ปีที่แล้ว buzzword คือ DMP นะคะจู่ๆปีนี้ buzzword กลายเป็น CDP นะคะแล้วก็ปีหน้า buzzword ที่มาก็คือจะเป็นตัว marketing automation แล้วก็ personalization pain point ที่ปลาเจอในฐานะที่เป็นเหมือนเป็น participant ใน marketing technology แล้วกันก็เจอว่ามันเป็น buzzword ก็จริงแล้วมันเป็นเทรนด์จริงด้วยแต่ว่าประเด็นคือว่าหลายๆท่านยังไม่รู้จักเลยนะวันนี้นะคะว่า CRM CDP DMP แพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะก็เลยคิดว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยทุกคนก็มี knowledge มากขึ้นนะคะแล้วก็เชื่อว่าพอเราเห็นแบรนด์ณตอนนี้นะคะแล้วก็ปีหน้าด้วยอะค่ะแบรนด์ก็มีการ invest ในแพลตฟอร์มตรงนี้เพราะว่าเข้าใจมากขึ้นว่า data ที่เราเก็บมาตั้งหลายปีตรงนี้ค่ะมัน powerful มากน้อยขนาดไหนแล้วก็ไปใช้งานได้ยังไงบ้างก็ถ้าให้ตาลสรุปสั้นๆเนาะเหมือนเราก็ต้องรู้ก่อนว่าจุดประสงค์เราเนี่ยต้องการจะทำอะไรใช่ไหมคะแล้วก็ในแง่ของว่าเรามีจุดประสงค์และเราก็ต้องมาดูว่าวิธีการที่เราจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยมันจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะทีนี้นะคะในส่วนของข้อต่อไปนะคะก็จะมีคำถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงเหมือนเดิมเลยก็คือเราคุยกันเรื่องเทรนด์ไปแล้วทีนี้เราก็อยากถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าแล้วนักการตลาดแบบไหนล่ะที่องค์กรเนี่ยต้องการมากๆคนเหล่านี้เขาต้องมีสกิลเซตอะไรที่เขาต้องมีไหมทางแบรนด์ถึงจะ consider นะคะอาจจะเริ่มจากคุณพุทธก่อนเลยก็ได้ค่ะ ค่ะก็เหมือนที่อินโทรไปนิดหน่อยนะคะเรื่องอย่างหนึ่งคือนักการตลาดโดยเฉพาะดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งของฝั่งพุทธเนี่ยจะต้องหนึ่งคือมีลอจิกในการที่เป็นเหมือนกับ critical thinking อะค่ะว่าที่มาที่ไปของ
การทำงานของเราคืออะไรคือคิดถึง objective นะคะแล้วก็มี creativity ก็คือเมื่อเรามีตรรกะมี logic ในการคิดว่าobjective ของลูกค้ากลุ่มนี้หรือ potential prospect กลุ่มนี้เขาต้องการอะไรเขามองหาอะไรอยู่แล้วเรา drive ด้วย creative บางอย่างนะคะอย่างเช่นแบบเวลาเขามา visit ที่หน้าเว็บไซต์แล้วทำไมเขาถึง drop out ออกไปโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเราก็อาจจะมีการคิดด้วย creative บางอย่างค่ะเช่นว่าถ้าสมมติคนนี้เขามาแวะที่หน้าเว็บไซต์เราประมาณ5 วินาทีสครอลหาอะไรไม่เจอเราอาจจะมีการ push banner หรือ pop up อะไรบางอย่างที่จะบอกเขาว่าเห็นหาอะไรอยู่เราช่วยคุณได้นะอันนี้ค่ะก็จะเป็นการที่เอา logic มาบวกกับ creativity นะคะกับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นเหมือนคนที่พร้อมจะเรียนรู้ค่ะเพราะว่าเหมือนทางที่คุณปลากับทางคุณปรินซ์แจ้งไปขอโทษค่ะมันมีเทรนด์ที่อัปเดตเปลี่ยนใหม่ตลอดเวลาเนาะตั้งแต่ DMP CDP whatever นะคะซึ่งในอนาคตเนี่ยการมี logic และ integrate ทุกอย่างทั้ง logic แล้วก็ creativity เนี่ยมันนิดการเรียนรู้เนาะมันคือการที่ต้องอาศัยความต้องการการเรียนรู้นะคะคนที่ขี้สงสัยหรือชอบเรียนรู้อะไรเงี้ยมักจะเป็นคนที่ตามทันเทรนด์แล้วก็เข้าใจการทำงานของ marketing ได้ดีเสมอค่ะขอบคุณมากเลยนะคะแล้วในฝั่งของไลน์แมนบ้างล่ะคะจริงๆต้องบอกว่าคล้ายๆของคุณพุทธนะคะแต่ขอเพิ่มเป็น soft skill แล้วกันในมุมของกิ่งที่ทำ e-commerce มานะคะจริงๆ e-commerce ชอบใช้คำว่า agility เนอะคือแบบว่าคนตอนเนี้ยต้องไงคือ move faster innovate faster นะคะแล้วก็เราก็ต้องปรับตัวให้เร็วด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกมาเลย consumer ก็เทรนด์ก็เปลี่ยนแปลงอย่างเร็วนะคะแล้วก็อีกอย่าง market เองแล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างเร็วถ้าเราอยากได้ทักษะสักอย่างหนึ่งจากคนที่มาทำงานร่วมทีมเราต้องการคนที่ค่อนข้างเป็นการปรับตัวได้สูงนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ค่อนข้างเห็นภาพกันไปเลยเนาะว่า skill set ที่หลักๆของ marketing จะต้องทำหรือต้องมีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ฟังจากแบรนด์ไปแล้วนะคะเรามาฟังความเห็นจากฝั่ง expert เราบ้างคุณปลาพอจะมีแบบแนะนำไหมคะว่าถ้าเกิดจะทำให้ตัว digital marketing มันไปรุ่งเนี่ยเราต้องมี skill set ประมาณไหนบ้างคิดว่าคุณกิ่งกับคุณพุทธก็ cover soft skill hard skill มาเยอะแล้วนะคะจริงๆเรื่องของ agility เป็นอะไรที่ปลาชอบมากนะคะเพราะว่าอันนี้จริงนะคะถ้าเกิด consumer เราเปลี่ยนแปลงไปได้เร็วใช่ไหมคะแบรนด์เราก็ต้องเปลี่ยนไปเร็วตามกันไปด้วยที่ปลาอยากจะ add ก็คือว่าในเชิงของทางแบรนด์เองอะค่ะมันไม่ใช่ว่าแค่เป็นคอนเซปต์เนาะว่าเราต้องการทำพวก pop up ต่างๆติดตามลูกค้าให้กลับมาซื้อของกับเราอันนี้เป็นอย่างหนึ่งแต่ว่าอีก point หนึ่งก็คือว่าทำยังไงที่มันมีทีมนะคะที่เขา ready ด้วยคำว่า agility เมื่อกี้ค่ะมัน1เป็น soft skill ด้วยแต่2ปลามองว่าแพลตฟอร์มที่ทางบริษัทใช้อะค่ะจริงๆถ้าเกิดถามทั้งคุณกิ่งเองแล้วคุณพุทธเองอะค่ะเขาอาจจะใช้เวลา10 นาทีมั้งในการเล่าให้เราฟังว่าจริงๆในบริษัทเขาเองอะค่ะเขามีแพลตฟอร์มอะไรบ้างเป็นของอะไรบ้างบางครั้งเนี่ยเราอาจจะถามคุณพุทธนะว่าคุณพุทธที่เงินติดล้อเนี่ยใช้ email service provider อะไรบางครั้งอาจจะมีถึง3 เจ้าก็ได้นะคะใช้อยู่2 เจ้าแล้วก็มี in house ด้วยคำถามของปลาคือแล้วใครเป็นคนทำใครเป็นคนใช้ระบบนี้ก็คือคนในทีมคุณพุทธนะคะซึ่งไอ้คำว่า agility เนี้ยต้องแปลว่าคนนี้ค่ะคนในทีมเราเนี่ยไม่ใช่ว่าใช้เทคโนโลยีอันเดียวเป็นนะคะบางครั้งเราเปลี่ยนบริษัท cross over ไปเรื่อยๆแพลตฟอร์มก็เปลี่ยนเทคโนโลยีก็เปลี่ยนนะคะแล้วก็know how ของเราเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ได้เร็วนะคะจริงๆของปลาขอเสริมประมาณแค่นี้พอได้ค่ะอาจจะสอบถามคุณปริ้นเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าเมื่อกี้ที่เราพูดกันไปทั้งหมดคุณปริ้นพอจะมีอะไรช่วยเสริมเราอีกนิดนึงได้ไหมคะคือจริงๆ as a recruitment เนอะเวลาเราทำ job ให้กับลูกค้านะครับลูกค้าก็จะมี getting requirement เยอะมากเลยตัวที่เป็น qualification ในเรื่องของ marketing เนอะว่า marketing คนนี้ต้อง strong อะไรบ้างซึ่งแน่นอนนะ hard skill อะครับคนที่เหมือนเราทำ checklist อะครับคนที่ตรงตาม hard skill นั้นๆก็แน่นอนอะครับได้เข้าไปทำงานแต่ว่าสิ่งที่หลังจากที่ผ่านตัว CV pre screen ไปถึงตัว hiringเข้ามาพิจารณาครับพอหลังจากที่มีการ interview เสร็จปุ๊บเนี่ย hiring ก็จะค่อนข้าง feedback กับทางเอเจนซี่ว่าจริงๆสิ่งที่เขาอยากได้มากกว่าตัว hard skill คือตัว soft skill ในเรื่องของตัว growth mindset คือ growth mindset เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากเลยกับสมัยนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็น marketing ที่เหมือนไม่ได้มีความ create เนาะไม่สามารถที่ทำอะไรนอกกรอบได้หรือไม่ได้เป็นคนที่อยากรู้ช่างสงสัยชอบทดลองอยากทำอะไรใหม่ๆครับผมมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์กับองค์กรนั้นๆดังนั้นนอกจากตัว hard skill ที่แข็งแรงแล้วเนี่ยตัว soft skill ในเรื่องของตัว growth mindset เนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวครับณตอนนี้
อันนี้ตาลค่อนข้างเห็นด้วยเลยตาลคิดว่าทุกท่านในที่นี้ก็น่าจะเห็นด้วยเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็น soft skill hard skill ต่างๆที่เราพูดกันไปเมื่อสักครู่นะคะทีนี้เมื่อกี้เรามีการแชร์ทั้งเรื่องเทรนด์สกิลอะไรที่เรามองหาในตัวแคนดิเดตนะคะอยากสอบถามทางแบรนด์เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะว่าแล้วทางแบรนด์เองล่ะคะเตรียมตัวยังไงเพื่อรับกับเทรนด์ที่มันเข้ามาใหม่ๆเรื่อยๆแบบนี้ค่ะอาจจะเริ่มจากคุณกิ่งก่อนก็ได้ค่ะจริงๆต้องบอกว่าอีคอมเมิร์ซตอนนี้นะคะส่วนใหญ่พนักงานนี่คืออยู่ใน Gen Y กับ Gen Z เลยคือ25-30ต้นนี่คือตอนนี้คือแบบนี้เลยนะคะฉะนั้นถามว่าการเตรียมรับยังไงคือจริงๆถ้ากลุ่มนี้ค่ะจริงๆต้องบอกว่าดิจิทัลเนี่ยเขาเป็นเหมือนเขาเกิดมาอยู่แล้วนะกับพวกดิจิทัลสกิลเนี่ยเขาเข้าใจอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราต้องการคือเขาต้องมีความรับผิดชอบแล้วก็ต้องคิดว่ารู้ในสิ่งที่ตัวเองต้องทำนะคะอันเนี้ยเพราะว่าหลังๆเนี่ยในส่วนอีคอมเมิร์ซส่วนใหญ่เราก็จะวัดผลเป็น result oriented ฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่รู้ในสิ่งที่เขาต้องมาแล้วต้องทำอะไรเนี่ยเราก็จะลำบากคือเราก็คงไม่มีเวลามาไกด์เขาเหมือนสมัยก่อนเนอะนะคะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ขอถามคุณพุทธต่อนิดนึงนะคะว่าแล้วฝั่งเงินติดล้อเรามีความเห็นยังไงบ้างเอ่ยบอกไว้เลยว่าทางนี้ challenge มากเพราะว่ามีการทำงานควบสองฝั่ง CX เนาะก็คือหมายถึงว่าทั้งที่เป็นดิจิทัลเบสอยู่แล้วเนาะทั้งที่เป็นแพลตฟอร์มต่างๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน้องบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้จบตรงสายมาด้วยนะคะอันนี้บอกไว้ก่อนเมตาบุตเองด้วยคือบางคนเนี่ยอาจจะจบแบบเทคหรือว่าจบดีไซเนอร์มาอะไรเงี้ยมีการที่เขาที่มีสกิลการปรับตัวมี growth mindset แล้วเนี่ยทางเราเองอ่ะก็จะมีการเตรียมว่าเรามีคอร์สดีๆที่จะแบบคอยส่งไปเรียนอะไรอาจจะทั้งในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะหรือแม้แต่ in house เองก็ตามที่เราจะเชิญแบบมีคนมาเล่าเวิร์กช็อปต่างๆหรือแม้แต่การทำ knowledge sharing ข้างในอะค่ะซึ่งเราก็คือมี value มี core value ตรงนี้อยู่แล้วในการที่ว่าเราอยากจะทำให้เขาได้รู้จัก product ได้รู้จักลูกค้าจริงๆแล้วเขาเองอะพอรู้จักลูกค้าจริงๆมีความ empathy กับลูกค้าแล้วตัวเขาเองเขาจะเอาสกิลที่มีอยู่แล้วเนี่ยที่เป็นโดยเฉพาะที่เป็นดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งแล้วก็เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมาช่วยซัพพอร์ตทั้งลูกค้าแล้วก็ซัพพอร์ตกับแบรนด์เราได้ดีขึ้นค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะทั้งสองท่านได้ฟังความเห็นจากฝั่งแบรนด์ไปบ้างแล้วเนาะเดี๋ยวยังไงเราไปต่อกันที่คำถามถัดไปละกันนะคะอย่าลืมนะคะว่าถ้าท่านไหนมีคำถามอยากถามแพนัลลิสต์ของเราเพิ่มเติมจดไว้ก่อนนะคะเราจะมี Q&A session ให้ทีหลังนะคะก็คำถามถัดไปนะคะก็อยากจะถามทางแบรนด์เพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าแล้วในส่วนของการทำแบรนดิ้งล่ะการวางภาพลักษณ์ขององค์กรในยุคดิจิทัลแบบเนี้ยต้องทำยังไงบ้างนะคะอาจจะเริ่มจากคุณพุทธก่อนก็ได้ค่ะก็อย่างตอนนี้เนาะโดยเฉพาะการคอมมูนิเคชันของฝั่งพุทธเนี่ยจะเป็นดิจิทัลเบสแต่สุดท้ายแล้วเราจะอะไรกับทางมาคอมเนาะหรือว่าแกนหลักของแบรนด์ก็คือเราจะจริงใจใส่ใจแล้วก็แสดงถึงความโพสิทีฟของแบรนด์ให้มากที่สุดนะคะเพราะว่าซึ่งมันก็จะเป็นไปตามนโยบายของแบรนด์แหละแล้วก็เวลาสื่อสารอะไรเราจะพยายามกรองแล้วกรองอีกให้เนื้อหามันมีความโพสิทีฟมีความถูกต้องน่าเชื่อถือนะคะซึ่งนอกจากมุมนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังมีการแสดงออกในทาง CI เนาะแบรนดิ้งต่างๆให้อะไรกันทั้งออฟไลน์ออนไลน์เพื่อที่ experience ในการรับรู้เมสเสจต่างๆของแบรนด์นะคะลูกค้าก็จะได้เห็นเป็นภาพเดียวกันไม่ว่าจะเป็นหน้าสาขาจะเป็นแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังความเห็นของคุณกิ่งบ้างดีกว่าเนาะว่ามีความเห็นเป็นยังไงบ้างจริงๆคล้ายๆกันแต่กิ่งเพิ่มเติมอย่างนี้ดีกว่าในการทำแบรนด์ของเราอะค่ะอย่างที่บอกคือแบรนด์เนี่ยเราออกมาเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าทั้งแบรนด์เองและ Product เองเนี่ยต้องทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเราต้องซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคเนอะเราก็ต้องสร้าง trustworthy กับเขาอันที่สองคือเรื่องของการที่เราต้องย้ำเตือนเขานะไม่งั้นเขาก็จะลืมแบรนด์เราแล้วก็ต้องทำอะไรบ่อยๆย้ำๆเตือนๆเขาไปเรื่อยๆนะคะอันสุดท้ายคือกับคอน sumer เองเนี่ยเราต้องบอกว่าเราต้องตอบสนองคอน sumer อย่างรวดเร็วและถูกต้องอันนี้ต้องบอกถูกต้องนะคะเพราะตอนนี้พอมันเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆนานาเนี่ยทุกอย่างมันเกิดการรวดเร็วมากฉะนั้นเนี่ยเราถึงบอกว่า as a brand เองเราต้องตอบสนองคอน sumer อย่างรวดเร็วแต่และถูกต้องนะคะเป็นยังไงบ้างคะได้ฟังกันไปเรียบร้อยแล้วว่าการจะวางตัวหรือว่าวางแบรนดิ้งของแบรนด์เราเนี่ยควรจะทำเป็นแบบไหนบ้างนะคะทีนี้ก็อยากถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะในส่วนของในฐานะที่เราเป็นนักการตลาดเองอย่างเงี้ยค่ะการจัดข้อมูลลูกค้าโดยเฉพาะอีคอมเมิร์ซเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างสำคัญนะคะก็สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคือเมื่อกี้ก็มีการพูดถึงไปแล้วเนาะว่าทำไงให้ลูกค้าเนี่ย
เจอกับเราบ่อยๆคุยกับเราบ่อยๆทำให้เราอยู่ใน top of the mind ของลูกค้านะคะก็อยากจะถามว่าแล้วในส่วนของเรื่องการบริการการซื้อซ้ำหรือว่าการกลับมาใช้บริการอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ค่ะเพื่อให้เข้าใจในกลุ่มลูกค้าด้วยตัวของเขาเองนะคะก็อยากจะถามว่าคุณกิ่งกับคุณพุทธเนี่ยมีทูอะไรจะมาแนะนำผู้ที่เข้ามาร่วมฟังกับเราในวันนี้ไหมคะว่ามีทูแนะนำในการใช้งานยังไงบ้างนะคะอาจจะเริ่มจากคุณพุทธก่อนก็ได้ค่ะอันนี้เหมือนจะมีสไลด์นิดนึงโอเคก็อันนี้นะคะบอกตามตรงว่าเป็นลูกค้า insider อยู่เนาะแล้วก็เป็นแบบว่าที่ใช้กันประจำเนาะในส่วนของเงินติดล้อเนี่ยมันจะมี data ของ customer อยู่2ส่วนเนาะแต่อันนี้แจ้งไว้เลยว่าเรา based on ที่เป็น data privacy base เนาะเราจะมีการทำPDPA เนาะกล่องแรกค่ะจะเป็นที่เป็นกลุ่มunidentified นะคะคือกลุ่มที่เราไม่สามารถคือเรียกว่ากลุ่ม unknown นั่นเองเนาะสิ่งที่เราใช้ก็คือให้เขาเข้ามาหลังจากที่เขาเข้ามา visit หน้าเว็บไซต์เราแล้วเนี่ยเขามีการ allow notification on browser แล้วอ่ะเราจะมีการ collect data บางส่วนนะคะว่าเขาเคย visit ตรงไหนเขาเคย scroll ไปจุดไหนแล้วเขา drop off เพราะอะไรพอเก็บ data นี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะ engage กับเขาหลังจากที่เขาออกจากเว็บไซต์ไปแล้วค่ะอย่างเช่นเขาอาจจะเปิด Google Chat Google Search ขึ้นมาขอโทษค่ะเราอาจจะมี pop up หรือมีการ notify บางส่วนขึ้นมาว่าคุณเคย visit ตรงนี้นะมาอ่านข้อมูลให้ครบไหมอันนี้เพื่อจะเป็นการ engage ให้เขากลับมาที่เว็บไซต์ของเราอีกครั้งหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งนะคะกลุ่มที่เราอาจจะ identify ได้ประมาณหนึ่งแล้วเนาะก็คือเราจะมีการเรียกว่าเป็น returning visitor ละกันเราจะมีการทำ personalization อย่างเช่นเขาเคย visit คอนเทนต์ประเภทที่เป็นประกันมาก่อนพอเขา visit ที่หน้าโฮมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะมีการ suggest banner อย่างเช่นการแบบประกันตัวใหม่ลดราคาแรงมากเชิญไปอ่านต่อได้อะไรแบบนี้ค่ะซึ่งเราก็จะมีการ personalize ขึ้นอยู่กับว่า journey ที่เขาเคย visit เว็บเรามาเป็นยังไงซึ่งในส่วนนี้เราก็สามารถได้ทั้งcollecting data ได้ engage บนเว็บไซต์นะคะ traffic แล้วก็ engage ต่างๆค่อนข้างดีขึ้นกับส่วนหนึ่งก็คือช่วย leverage traffic ให้กลายเป็น lead ที่เกิดยอดขึ้นได้จริงค่ะก็ของพุทธเองเนี่ยจะมีทีมที่เป็น SEO มีโซเชียลมีทุกอย่างที่เป็นดิจิทัลนะคะเพราะว่าเราเน้น drive traffic มาที่เว็บไซต์เพราะว่าทางเราเองมีการกรอก lead มาเว็บไซต์เนาะเราก็เลยจะ leverage traffic ยังไงให้ดีที่สุดนะคะเป็นยังไงบ้างคะได้เห็นความสำคัญของเรื่องการเก็บ Data แล้วก็การเอา Data ที่เราเก็บได้เนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะทีนี้เรามาฟังในมุมของ Expert บ้างนะคะอยากถามคุณปลานิดนึงว่าแล้วคุณปลาคิดว่าปัจจัยที่มันทำให้เกิดการซื้อซ้ำเนี่ยมันคืออะไรบ้างอะคะอันนี้ก็คิดว่าเมื่อกี้คุณกิ่งแล้วก็คุณพุทธก็ทัชตรงนี้ไปแล้วเนาะก็คือเรื่องของ touch point ลูกค้านะคะวันนี้เนี่ยเมื่อกี้ในเซสชันแรกที่เป็น keynote ของคุณอักบาร์นะคะเขาก็ถามว่าในห้องนี้มีใครมีมือถือบ้างนะคะก็ยกมือทุกคนแหละเนาะแล้วก็ใครมี Apple Watch ใครมี iPad นะคะใครมีแล็ปท็อปนะคะคีย์เวิร์ดตรงนี้เลยคือ touch point นะคะเราเดินเข้าไปในห้างใช่ไหมคะพอเราเข้าไปในปุ๊บ touch point ก็คือเราไปซื้อของออฟไลน์ถูกไหมคะแต่พอเรากลับบ้านไปแล้วปุ๊บอะค่ะแบรนด์จะติดต่อเรากลับมาได้ยังไงเนาะถูกไหมคะเขาสามารถโทรมาส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครโทรเนาะส่ง SMS หาเราได้ส่งอีเมลหาเราได้นะคะถ้าเกิดเรามีแอปพลิเคชันของเขาก็จะส่ง push notification มาในแอปเราเหมือนที่คุณพูดแล้วเมื่อกี้อะค่ะถ้าเกิดเราเข้าไปในเว็บเขาก็สามารถตามเรากลับมาด้วยเว็บ push ได้ด้วยนะคะคีย์เวิร์ดสำหรับปลาเลยก็คือการทำ customer journey ผ่าน marketing automation และ engage ลูกค้าเราใน touch point หลากหลายนะคะอันนี้คือคีย์เวิร์ดเพราะว่าถ้าเกิดปลาเดินเข้าไปในห้างไปซื้อของวันนี้นะคะแล้วก็เดินออกจากช็อปของแบรนด์นี้ค่ะแล้วกลับบ้านไปพรุ่งนี้ไปดูแอปเขาสักพักหนึ่งแล้วก็อีก5วันไปดูเว็บเขาสักพักหนึ่งแต่ว่าแบรนด์ไม่มีการติดต่อปลากลับมาเลยนะคะปลาอาจจะเป็นคนที่1ไม่เคยซื้อของและถ้าเกิดซื้อไปแล้วครั้งหนึ่งอาจจะไม่กลับมาซื้อเพราะว่าไม่รู้ว่าแบรนด์นี้มีการ launch collection ใหม่เหรอวันนี้มีการลดราคาเหรอหรือว่าเป็น free delivery จริงหรือเปล่านะคะตรงนี้ก็คือสำคัญมากๆที่แบรนด์จะต้องติดตาม consumer ละเพราะว่า consumer มี touch point เยอะนะคะสำหรับปลาน่าจะประมาณนี้ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะต้านอาจจะอยากแชร์เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วนอกจาก touch point ที่มันมากมายแล้วอะค่ะมันทำให้เกิดexperience ในช่องทางที่แตกต่างกันออกไปแต่ทุกคนรู้ไหมคะว่า 80% นะคะของ user ที่เข้ามาแล้วเจอ experience แย่ๆสักครั้งเดียว 80% จะออกจากเว็บเราไปเลยจะหายจากเราไปเลยและไม่เคยกลับมาอีกเลยใช่นะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องคิดไว้ในใจด้วยว่าเราทำดีแค่ไหนก็ตามเนาะพลาดครั้งเดียวเราก็คือพลาดเลยนะคะ
ไม่เป็นไรเนาะเราไปที่คำถามต่อไปเป็นคำถามสุดท้ายนะคะอยากสอบถามทางแบรนด์อีกนิดนึงนะคะว่าทางแบรนด์เองเนี่ยมีการทำการตลาดด้านทางออนไลน์เนี่ยหรือดิจิตอลมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ในงานในส่วนดิจิตอลเนี่ยหลักๆที่ทางคุณพุทธหรือคุณกิ่งเองเห็นว่าสำคัญที่สุดเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนอะคะอาจจะเริ่มจากคุณกิ่งก่อนก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะจริงๆต้องบอกว่าเหมือนเราคู่กันนะคืออันนึงคือ awareness อันนึงคือ traffic นะคะจริงๆต้องบอกว่าการทำ branding ในส่วนของ e-commerce เนี่ยค่ะเราเองเนี่ยก็มองว่าส่วนไหนสำคัญที่สุดใช่ไหมคะเรารู้สึกว่ามันสำคัญที่สุดทั้งหมดแหละนะมันไม่มี IMC นะ Integrated Marketing Communication นะคะซึ่งตรงนี้กิ่งเป็นเหมือนเป็น head อยู่ฉะนั้นกิ่งก็จะมีหลายๆแผนกนะคะที่อยู่ under กิ่งแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือทุกแผนกเนี่ยทำงาน integrate กันจริงๆนะคะเพื่อสร้าง impact ให้เกิดกับแคมเปญขึ้นมานะคะถ้าเราแยกกันทำงานแล้วเราไม่มี integration หรือว่ามีimpact ให้กับแคมเปญที่เป็นแบบเหมือนคีย์ one single message เดียวกันเพื่อให้พูดชัดเจนเนี่ยคนก็จะงงละทุกคนแต่ละแผนกออกไป communication ไม่ต่างกันก็แคมเปญเดียวกันทำไมพูดไม่เหมือนกันอันเนี้ยก็เป็นอันหนึ่งที่กิ่งคิดว่าค่อนข้างสำคัญนะคะประมาณนี้ค่ะขอบคุณมากๆเลยเนาะอาจจะฝากคุณพุทธต่อเสริมต่ออีกนิดนึง จริงๆตอบเหมือนอยู่ทีมเดียวกัน คือว่าของคุณนะคะคือด้วยความที่เราอาจจะมีการแยกทีมดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเพราะว่าเราหาลีดอย่างจริงจังมากแล้วก็มีทีมที่ดูเรื่อง communication แบรนด์ภาพรวมอะค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งคือ IMC นี่แหละค่ะที่เราจะซิงค์กันจริงๆ message campaign CI design ต่างๆเราจะลิงก์กันเสมอไม่ว่าเราจะยิงแอดเราจะทำคอนเทนต์เราจะทำ article SEO หรืออะไรก็แล้วแต่เราจะมีกลิ่นอายหรือมี CI การ integrated communication ทุกอย่างเนี่ยให้มันเป็นเส้นเดียวกันเนาะเพื่อให้ experience ของเขาเนี่ยไม่ว่าจะออนไลน์ออฟไลน์หน้าสาขาทุกอย่างเขาจะเห็นว่าเราคือคนเดียวกันขอบคุณมากๆเลยนะคะอันนี้ได้ฟังความเห็นดีๆกันไปเลยเนาะว่าการทำงานร่วมกันจริงๆเนี่ย as a brand เนาะการทำงานร่วมกันจะทำให้เกิดผลที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็ให้เราคิดภาพเหมือนเรามีnotification subscribe ไปกับสักแบรนด์หนึ่งอีเมลส่งมาแบบนึง SMS ส่งมาอีกแบบนึงเราอ่านแล้วเราก็งงแล้วเราต้องไปแบบไหนนะเรางงนะคะก็เป็นการยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะว่ามันการทำงานร่วมกันมันจะทำให้ภาพที่ออกมานะคะมันสมูทมากขึ้นรวมถึง customer journey เองหรือว่า experience ของ user เองเนี่ยมันก็จะไร้รอยต่อเนาะเนียนมากขึ้นนะคะจริงๆสำหรับ panel วันนี้เป็นประมาณนี้นะคะยังไงขอทุกท่านตบมือให้กับ panelist ของเราอีกทีนึงนะคะค่ะเดี๋ยวพึ่งเนาะก่อนนิดนึงก่อนที่เราจะไปกินข้าวกันอยากถามทุกท่านในที่นี้ก่อนว่ามีใครมีคำถามเพิ่มเติมอยากถามพวกเราไหมคะสัก1 ข้อมีไหมคะเดี๋ยวตาลขออนุญาตเดินเอาไมค์ไปให้นะคะพอดีอยากทราบหรือว่าอยากให้ทางสปีกเกอร์ครับแชร์ในเรื่องของการที่เราทำแคมเปญที่มัน seamless กันระหว่าง omnichannel ก็คือออฟไลน์และออนไลน์อย่างเงี้ยครับมันจะมีปัญหาหนึ่งในการทำงานจริงๆคือว่าในเรื่องของ offer benefit หรือว่าตัว mechanic ที่มันจะ cannibalize กันเองอะคือสมมุติคุณซื้อที่ออฟไลน์คุณได้ยกตัวอย่างเช่น discount เท่านี้แล้วก็แต่ว่าถ้าคุณไปซื้อที่ออนไลน์คุณจะได้ discount ที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับไม่ทราบว่ามีมุมมองอย่างไรคือว่ามันถูกต้องแล้วหรือไม่หรือว่ามันควรที่จะปรับให้ทุกอย่างมัน offer เท่ากันครับเอาแบบคิดเร็วๆนะคะต้องบอกว่าจริงๆเข้าใจว่าการที่ทำราคาต่างกันต่าง channel มันจะมีปัญหาเนาะของ consumer เกิดขึ้นหรือเป็น dealer หรือ supplier ก็ตามนะคะจริงๆกิ่งมองว่าการทำ O2O แบบที่offer price อะค่ะคิดว่ามันอาจจะต้องมีการเขาเรียกว่า added value บางอย่างคืออาจจะไม่ใช่เรื่องของการ discount ไปทั้งหมดแต่ทำ added value บางอย่างให้ต่างกันระหว่างออฟไลน์กับออนไลน์เพื่อเขาจะได้มี benefit ที่ต่างกันนะคะเขาก็จะรู้ว่าถ้าเราไปออฟไลน์เราจะได้อะไรถ้าเราไปออนไลน์เราได้ benefit บางอย่างที่ออกแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของราคาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะของพุทธอาจจะไม่ได้เป็นอีคอมเมิร์ซขนาดนั้นเนาะแต่ว่าของพุทธจะมีส่วนที่แตกต่างกันค่ะคือว่าปัจจุบันตอนนี้เรามีซื้อประกันผ่านแอปพลิเคชันได้เราก็จะมีวอเชอร์บางอย่างที่
เกิดขึ้นสมมติว่าเขาซื้อบนแอปเราก็จะให้เลเซลว่าเป็น Shopee 300 บาทอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ซื้อผ่านเทเลเซลเนี่ยค่ะเราก็จะมีการที่ offer service after service ขึ้นไปให้แทนที่จะเป็นแค่ส่วนลดนะคะจริงๆแล้วอ่ะมันขึ้นอยู่กับ KPI ที่เราคุยกันด้วยกับทีมตั้งแต่แรกด้วยเนาะเราอาจจะมีการเจรจากันว่าของฝั่งออฟไลน์เรามี KPI สำหรับกลุ่มที่เป็น new account เนาะของฝั่งออนไลน์เราจะเน้น renew ก็จะเป็นลูกค้าเดิมค่ะเราก็เลยจะมีโปรโมชั่นที่ค่อนข้างต่างกันนิดนึงค่ะประมาณได้ค่ะขอบคุณทั้งสองท่านอีกทีนึงนะคะท่านไหนมีคำถามเพิ่มอีกคำถามนึงไหมตันให้อีก1คำถามแล้วเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันและเดี๋ยวลองช่วยแชร์นิดนึงค่ะอย่างคุณพูดนะคะเพราะว่ามันไม่ได้สินค้าที่ซื้อด้วยอารมณ์เนาะมันน่าจะต้อง personalization ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแล้วก็เยอะอะถึงดึงมาที่หน้าเว็บแล้วมันคงไม่ได้แบบเล่นเกมแล้วฉันอยากซื้ออยากได้ลดราคาไม่ใช่แบบนั้นอยากให้แชร์ว่าเราควรจะทำยังไงให้แบบในแบบ race ocean ที่แข่งกันเลือดสาดขนาดนี้แล้วความแตกต่างระหว่างที่จะเล่นในสาย commercial กับสายของอย่างคุณพุทธเนี่ยมันเกี่ยวกับ financial analysis เนี่ย personalization อาจจะต้องแบบทำงานเยอะมากขึ้นกว่าปกติหรือเปล่าในการที่ดึงข้อมูลเรื่องพฤติกรรมการใช้เงินพฤติกรรมการซื้อพฤติกรรมแบบการวางแผนชีวิตเรื่องของประชากรสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่รู้จะถามว่ายังไงเนาะแต่อาจจะให้ช่วยแชร์นิดนึงค่ะว่าความยากความพิเศษตรงนี้เป็นยังไงเป็นว่าสูงมันมองว่ามันดูคลาสสิกอะมันทำยังไงให้แบบเฮ้ยมันด้วยอารมณ์มากเลยนะการที่แบบด้วยแบรนด์แท็กพอยต์ดิจิตอลอะกับสินค้าที่ค่อนข้างที่โอ้โหซีเรียสนะชีวิตนะทั้งชีวิตนะจะจ่ายเงินทันทีนะคะมีอะไรที่จะแบบแชร์ให้ฟังก็ยินดีนะคะได้ค่ะโอเคงั้นเอาเป็นเคสนี้ละกันโอเคของเงินติดล้อเนี่ยโปรดักต์หลักเนี่ยค่ะจะเป็นfinancial เนาะก็คือโลนนะคะของเราจะมีทั้งที่เป็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็นรถยนต์เนาะส่วนใหญ่แล้วเลเซว่าเป็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์ละกันในไลฟ์สไตล์ชีวิตเขาอะค่ะก็จะเป็นแบบคนที่ไม่ได้มีโอกาสทางการเงินเขาไม่มีสลิปเงินเดือนเขาไม่สามารถไปขอสินเชื่อในแบงก์ทั่วไปได้นะคะซึ่งเราก็ให้โอกาสเขาที่ว่าเขาสามารถเอามอเตอร์ไซค์ตัวเองเนี่ยมาเหมือนอารมณ์ประมาณมาจำนำกับเราแล้วเราก็จะเทิร์นเป็นตัวโลนคืนให้ในส่วนของเว็บไซต์เนี่ยเราวิเคราะห์จาก1คือ persona ที่เขาเป็นอยู่เนาะ behavior เขาขาดตรงไหนเขามองหาอะไรสิ่งที่เราทำคือเราจะ drive traffic ของคนที่มีนิดกลุ่มนี้ยังไง1คือ search intent นะคะก็คือSEO SEM ต่างๆมี social post ต่างๆที่เรา educate เขาไปเรื่อยๆว่าชีวิตเขามีโอกาสทำได้ดีกว่านี้หรือว่าทำยังไงให้หนีจากโลนชาร์กได้เราก็จะบอกว่าถ้าค่ะใช่คือใช่ค่ะจะดู behavior จะวิเคราะห์จาก segment ก่อนว่ากลุ่มนี้มี persona อะไรมี need อะไรมีเงินประมาณเท่าไหร่ทำอาชีพอะไรแล้วเราก็จะเริ่มโฟกัสว่า intent ในการที่เขาจะ search เข้ามาที่เว็บไซต์เราเนี่ยเขามีคีย์เวิร์ดแบบไหนมีความต้องการในช่วงอะไรแล้วเวลาที่เขา search เข้ามาที่คีย์เวิร์ดเซตนี้แล้วเนี่ยเราจะ provide content หน้าไหนให้เขาเช่นอาจจะมี article ที่ educate เขาว่าถ้าคุณเหนื่อยกับการทำงานคุณจะมีวิธีการทำรายได้เพิ่มที่ตรงไหนบ้างแล้วเราค่อย personalize ในการ drive เขาไปหาที่ elite อีกทีถ้าสมมติว่าเขามองหาเงินทุนในการทำธุรกิจหรือไปหมุนเงินนะคะเราก็จะมีการแทรกเข้าไปแบบนี้เพราะว่า overwhelming information มากๆเยอะๆเนี่ยคือมันว่าเขาคงดูได้ไม่นานแน่เลยใช่ให้แบบเขาโฟกัสแล้วเขากลับมาค่ะคือส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนอกจากจะ subscribe ตรงที่เป็นเบราว์เซอร์แล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็จะมีการส่งทั้งที่เป็น SMS เลเซว่าเป็นแบบลูกค้าเราแล้วใช่จะมี SMS ซึ่งเราจะรู้ตัวแล้วว่าคนนี้คือเป็นลูกค้าเรามีเบอร์โทรมี information ต่างๆไปนะคะเราก็จะมีบอกว่าดึงกลับมาว่าคุณอย่าลืมใช้สิทธิพิเศษของคุณบนแอปของเรานะคะแบบว่าคุณซื้อของกับเราแล้วเนี่ยคุณสมัครสินเชื่อเราแล้วเนี่ยเรามีสิทธิพิเศษในการที่จะให้ชีวิตคุณแบบมี privilege มากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะใช่ก็จะมีการ cross platform บ้างใช่งั้นขอถามทั้งคู่นะคะ2 คำถามนี่ในมาสายมาร์เก็ตติ้งแล้วคิดว่าทุกอย่างมันเกิดจากเรื่องของโอเค IMC นั่นแหละ Integrated Marketing Communication แล้วก็ทุกแบรนด์ contact point แล้วในทีนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงแล้วมีพวกดิจิทัลอะไรเข้ามาเป็นเครื่องมือท่านเองที่เป็นออนไลน์มากขึ้นใดๆแล้วก็ตามแต่ต้องมีร่มใหญ่ก่อนคือ core value ขององค์กรแต่ละแบรนด์คืออะไรไม่งั้นเนี่ยทิศทางจะแบบไปแน่นอน same message ไม่ได้แน่นอนแล้วมีปัญหาแน่นอนนะคะอาจจะขอถามของทั้งคู่เลยนะคะว่าในแบรนด์ของวงในไลน์แมนมี core value คืออะไรเพราะคิดว่าเราต้อง work on อีกนะคะแล้วก็เปลี่ยนไป periodically แบบว่าตามซีซั่นว่าตอนนี้ฉันจะเล่นความใจดีแจกวันนี้ฉันจะเล่นแบบความซื่อตรงอะไรเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ
นะคะเดี๋ยวก่อนท่านทุกท่านช่วยแชร์ จริงๆของวงในสั้นๆเลยนะคะคือเราต้องการที่จะสร้างทำให้คนคือวงในเป็นจริงๆต้องบอกเป็นลูกเซี่ยวเลยเนอะคือไลน์แมนวงในเนี่ยคือคนส่วนใหญ่คนที่ทำงานก็คือจะเป็นคนไทยทั้งหมดนะคะคนเขียนโค้ดทำอะไรนี้ก็จะเป็นคนไทยหมดเลยนะคะเราเองเนี่ยก็อยากจะมุ่งหวังว่าเราจะทำอะไรเพื่อประโยชน์ให้กับคนไทยเนาะทั้งในมุมของคอน sumer เองในมุมของที่เป็นไรเดอร์เนาะแล้วก็ในมุมของที่เป็นร้านค้าที่เป็นร้านอาหารด้วยใช่แล้วก็เลยคือเรารู้สึกว่าทุกคนเนี่ยเราสามารถสร้างงานให้ไรเดอร์ได้เราสร้างโอกาสให้ร้านค้าได้เราสร้างความสะดวกสบายให้คอน sumer ได้นะคะอันนี้คือประโยชน์กลับไปที่ตัวประชาชนคนไทยเลยค่ะค่ะของทางเงินติดล้อค่ะก็คือน่าจะเห็นในสโลแกนโฆษณาต่างๆอยู่แล้วเนาะของเราเนี่ยเรามีคอนเซปต์เลยคือให้ชีวิตหมุนต่อได้หมายความว่าตัวเซกเมนต์หรือทาร์เก็ตของเราเนี่ยคือเป็นเหมือนที่กล่าวไปเนาะเขาจะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสทางการเงินมากเราก็เลยอยากจะช่วยเหลือเขายังไงว่าเขาได้เงินด่วนเขาได้ดอกเบี้ยที่เป็นธรรมเขาสามารถเอาเงินนี้ไปหมุนชีวิตทำมาหากินต่อได้แล้วเขาสามารถมาผ่อนกับเราได้ไหวหรือเจรจาหรือเรามีเซอร์วิสพรีเวสอะไรให้ชีวิตเขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะอันนี้คือจะเป็น core value ของเงินติดล้อชีวิตติดล้อเพราะเงินติดล้อ ประมาณนั้นค่ะขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้ด้วยกันอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวยังไงเรามีถ่ายรูปรวมอีกนิดนึงนะคะยังไงรบกวนทุกท่านขยับขึ้นมาข้างหน้ามาถ่ายรูปกับเรานิดนึงนะคะขอบคุณนะคะก็ก่อนที่เราจะถ่ายรูปกันตาลจะขอเตือนอีกรอบนึงว่าวันนี้เรามีทานข้าวกันต่อข้างบนนะคะไหนๆก็ฝนตกแล้วก็อยู่ต่อกับเราหน่อยแล้วกันนะคะก็อยู่ที่ชั้น25นะคะร้านอาหารชื่อ Altitude นะคะอาหารเจก็มีให้นะคะไม่ได้มีแค่อาหารธรรมดาอย่างเดียวเนาะมีอาหารเจให้ด้วยนะคะ